Kulumka, Kazani, Tahuktai Huksong, Dini Chung Hainohai, or Mashing Jorani, Sanjawa, Norway Malayan and Joramanfika, Ang Norni host Nelson Debbarma, Nork Jotono, Kawi Kuwe Lamsogo, Chini Khorang by Loajak, Sanzani Coxale Pandava. Mahake Tini 8th December 2023, Chini or Fasalni Tini Sanzani Coxale Pandava, Koroksa Velena special guest, Narwa Ingi Fai Sok Wajak, Koroksa Tiprasa dentist, Bo Binishnimung Ang Renan Tangitongo, Bonka, Tagre Beachini, Dr. Tomson Debbarma. Ama kino chung bini qualification no musung Simon Line, bo tam course ng tibo klay pegi ama kino bini intro na thang nga to kolok mano tabuk nor bus kango bini sinimung tep kam kanan bakha thangi tongo bini qualification no ngangke bo fuila BDS abongka Bachelor of Dental Surgery omoni pore bo hainu hai PGDCC ni kaise course abongka Postgraduate Diploma in Clinical Cosmetology abuni yagulo hainu hai ta kisa tongo PGDMT abongka Postgraduate Diploma in Medical Trichology. Am hakino paithako tai kaisa bini qualification ko ang sai khna ne abongkha PGDL. Amongkha Postgraduate Diploma in Law. Yo faidi am hakino tinin topic bo sang saiman laina sang tam kok note ching tini sini Dr. Tomson bai sang kok salaine abongkha chung saimono chini bua bai sang borokni goron tai nai thongmani sijago hake chung chini bua no bahake podre pod disease rock ni prevent khlai tongnani abuno tei chung chini dentist Dr. Tomson bai sang kaham karang tebo Simon line ba thanglaine ge phaidi ang pulan tabuk lamsogona chin tini narwaino hake Dr. Tomson Debbarma no belaino khawi khoi lamsogo chini hambai kok salai pan hambai ano lamsong bagi ge phaidi ang to belaino excited pulano chung chini tini ni pandan ba thanglaine sega anu chung tab chini nai tongne hasen joto tibra salo korno bo saikner di neng nini oje courses rok nang bahai khai thaka ba nini je BDS PGDCC oro chung nugui man khani ni je education qualification nani tam nai healthcare ni je professional nang bahai ke thang ka aborong tei chung kisa saikner di acha sekang first degree je ani BDS Bachelor of Dental Surgeon o course ngu 4 years ni after that tini tong 1 year of internship angkai after that ang o course khabe kya so ang practice khai tong kha being a dentist ang Bangalore practice khai tong mani khamni yang lo ang an interested bo thangka in a different field tag mon khedi buani field ni hote ang kisa alada field thangna mu songkha jemon ki taw ang khai kya PGDCC je ani cosmetology ni bagi ba ani medical trichology ba laser ni bagi ang thangka so amga ani buani si kisa different fields thangka so ang again jimno kisa explore khaina mu song mani an baga ang o courses bo khaikya so je ani diploma courses tabo rom di cosmetology ni baga ang khaikya basically among kha chini facial aesthetic ni bagi umkhang nai thokna ni umkhang chungri ni amrong ni bagi amo khaikya ta ang course angkai tagni medical trichology phaikya amung khangka bukhnai ni bagi angkha onek borok tongo bukhnai kokjago bukhnai komung thangu e amuni bagi angkha trichology angkha same thing tag lasers bo phaikya laser ke to tabungni don se modern je technology tongo basically same ni u aesthetic purpose ni mukhang chungrina ni ba hair removal rong kha permanent hair removal amun rong ni bagi amo khaija khata amung khata okay faidi sangto Simon ka bini tam degree song notei bo khlai tong dentist ni hapar ni ya golobo bo kabang ko on department no feel bo khori bo oma hakino samong khainan baka thangi tong ba khlai tong bo kam kino sing bini sinimong bo kaham no manjak tai bini samong ro bu hai abu sing sawi bu mano okay faidi sing tabuk chini tinin kok sung mo thangyan sekang tai kese kok Simonan mu chungo je tam ni bagi dentist je professional romoi nei on medical professional no romya ba dentist chini bagai chung busu jorotei nang mane tai sing bahake follow khanya nang mane je cavities gums disease rok hai rok no bahake sing prevent khainai abo bani sing cheng layan sir nin kote sing khai first of all dental awareness omong kha onek kaisa important jinis chung sob somoi o dental awareness no tonina nangu rina bonangu in India naikja khangkai dental awareness di amsuk ngyakhu de naimani but iko amono u awareness se mean dental health ni bagi tau basically regular dental checkups omu kisa khaina nangu sathung bua sayathung yearly once kaisa nini dental checkup amu khaina
माने उचित थाइसे नों खायनानै नांगौ गाइसे नों साइमान नाय निन रेगुलर डेंटल हेल्थ नि बागै नों बुआ साथुं सायाथुं नों नाय साइमानु जे निनि कताल कैविटीज निनि कताल जे कसखिनु बा केरिसिनु आमो ngै दा तंखा निनि डेंटल हेल्थ तामुं तंखा आमो साइमाननि बागै डेंटिस्ट बे गोरों खांगा आमो साव सो इयरली वन्स आमो एडवाइजेबल नो कि जदि गोरों माहांगा आमो साव ओके हान्यो ताइकेसा कक आं लुकुरकनो साना मुसुङो जों पुइला बखाक जों थानाय जराव जों सावि कलांमानि जे तिनि निचिनि सानजानि कक सालाय पान्डो काय खरकसा स्पेशल गेस्ट बो मेडिकल हाफारनि फाइ सकबायजाक अमा हाकिनो चिनि टीवी स्क्रीन बो चिनि कक दुक नम्बर रजाक तंगो तमुं नरक नगो तंगुइ आचुगुइ नाय तंखांके चिनि पान्डनो नुगुइ मान खांके नरक चिनि कक दुक बै करंगै जोंनो डाइरेक्टली कल खाय हरमानो ताइ चिनि तिनिनि डेंटिस्ट चिनि डॉक्टर टॉमसन देबरमा बय हाइनो डाइरेक्टली नरक कल खायनि चिनि कक दुक रजाक नम्बर कल खायबो बाय डाइरेक्टली कक सावैनाय नगनि सोंमुं रंनो नरक सोंहरैमानो नगनि ताम प्रॉब्लम्स दं बुआ रगनो तै बाहाके इश्यू रगंगै दं आब्रंनो नरक जदि सॉल्यूशन मानो मुसुंगे नरक चिनि कक दुक रजाक नम्बर बाय कल खाय जों डाइरेक्टली कक सालायमानो हामबाय फायदि हाइनो हाय जों ताबो चिनि सोंलायमोन थांलायानो अमाकिनो डॉक्टर नों निनि डेंटिस्ट्री नि सामुंनि एक्सपीरियंस नो तै किसा सुनो शॉर्ट के साइकना एक्सपीरियंस तो ताबुक बिसि इंखा बाहायके आनी प्रैक्टिस ताबुक प्राय रबदि 9 years plus तंखा आं ऑफ डेंटल फील्ड जे तंमानि सिंस आं बेंगलुरु आगि प्रैक्टिस खाय तंमानि ओंखाय ताबुक तो बेंगलुरु या करी आं पास्ट रमदि एप्रोक्सिमेटली 5 to 5.5 years आं चिनि हास्ते फाय आं प्रैक्टिस खाय तंखा खाय कहामनो ओके ताकिसे कक साइबाना मुचुङो अमुके आं निजु साइबाना मुचुङो ता ओरल हेल्थ बाय टोटल बॉडी हेल्थ नि जे रिलेशनशिप बाहाय अमुके साइखना बुहुक अंखा चिनि एंट्रेंस जे जों सामानि चिनि हेल्थ होते चिनि एवरीथिंग चिनि बुहुक से मेन सो बेसिकली ताबुक मन खैदि आं माइ सिसाइमिया काहाम कै आं कासे मानिनो वारि जाना मुसुं माने आं आमु साइ सेमाय आं खाय बेसिकली आमानि हेल्थ बो इम्पैक्ट खायसिनाय सो आमो आमतिखेनो इम्पैक्ट थांगो नों काहाम साइमिया काहाम नों मैया ओंखा आमुनिनि ओवरऑल हेल्थ इश्यू बो आमुनिनि इम्पैक्ट सिनाय ओंखाय जों बुआ काइसात बतो नांमानि नो जों नों सावि इरखाबा ओंखाय अमनतै जों जे डेंटल अवेयरनेस रकनि बागै बाहाके इनिशिएटिव नानायना नांनाय ताई हास्तेनि जतो तिप्रासा लोकरक बा जतो लोकरकनो न बाहाके जों तेबो चिनि बुआनि हामिया चाहे अमारनो बाहाके काटिरने अमन तै बसकांनि जराव बुमाहाय डेंटल अवेयरनेस रक जाना नां आबरं बाहायनि केसा ना अवेयरनेस तो तंगो करिया तंगो एस पार निनि इंडियन गवर्नमेंट होते निनि स्टेट गवर्नमेंट होते बा चिनि इंडियन डेंटल एसोसिएशन होते अवेयरनेस उंगो एवरी ईयर निनि कैंपेनिंग उंगो अवेयरनेस खाइजागो किंतु अमनो तेबो काहाम खायै बरकनि आरो सगैना बागै इको तेबो अवेयरनेस खायना नांता अमनो थ्रू मीडिया फनंखा बा थ्रू प्रॉपर कैंपेनिंग फनंखा बा थ्रू एवरी हेल्थ केयर आमति फनंखा आमति खाय अवेयरनेस खायके साव अब बेलाय नामानि न तामके सोनामु सङो ताबुक जों तो बेसिकली जों चिनि ताबुक चराइरकनि बिसिङो नुगै मानु बिसि गोबां कुक बरक यं चाजाक मानि बुआरक गताय चिनि पारा आम चायो ताय हासुक रकम जों गोबां कुक नुगो तेबो चिनि तिप्रासा बसंनि बिसिङो जे चराइरकनि बुआनो बाहायके बुमते हाय प्रोडक्ट नो यूज खायना नां ताय बु टूथपेस्ट नो यूज खायना नां बा बु टूथब्रश अम हायरनो तै बाहायनो स्पेशली चराइरकनि नो सिमे तैनाय बरक चिनि बुमा बुहा जों बु चराइरकनो बुआ यं रक चाय तैखे ताबुक त चराइ तो जों सावै मनो चॉकलेट रक चानाम जगो चराइ बरक बसा चराइ बरक त चाइस नाय आउट जों माना खायने ककरै जरा मासार हो जरा हो काबलाय को लाइके फन चारिया मा तन लायो तामके बुआ यं चा के बनि चराइने कष्ट के बुमा बुहा जों कष्ट नंगो इनके अमनो तै चराइरनो बाहायके बु टूथपेस्ट स्पेशली बरक यूज खायना नां ताइ बाहायके अमनो प्रिभेन्ट खायमानाय इको तासिंनि कक सामा हायनो चेरे बरक तो कति मानि जानाय नो कति से चाय आंखे बर कति मानि ताम भागे साइमान साथु आमो कुनु हाम खायु आमतिया उ कति मानि जाबाय बा निनि जे कुनु मानि बिस्किट रफन चाखा बा चिप्स रफन चाखा जे आनि रेगुलर डेंटल प्रैक्टिस वा आंमा साव पेरेंट्स रंना आं एवेर मा खाय खायु साथु कुन बेपारिया किंतु उ जाबाय
जे oral hygiene कैसे maintain खाने नांगो आमनो सिकिसा practice मा खायो साबाय खांगे नो उ काम का कैसे बुक साकरुबनानी चेरे बरक तो साइमिया पेरेंट्स रक नगिसा गाइड खाइ खाइ काम के बुक साकरुबनानी बा काम के ब्रशिंग खाइनेनी आमतिरो खाइ के अंकाय तेकिसा बेटर केरिस कैविटी इंग मानी आमनो तेकिसा प्रोटेक्शन खाइ मानो बुआ तो सक नाइ नो बुआ आमो जतो बरंगनिन सक नाइ आम तो कैसे नेचुरल फेनोमेनन उ सक गियार नो बाहायके प्रिवेंशन खाइ मान आमो से कामनो प्रिवेंशन खाइना थांखांगे नो इको रेगुलर डेंटल चेकअप तो नांगुन नांगो ताबु बुआ साका हिनिनो आं नाइजांनानि कगिया आं साया सकां आमनो डिटेक्ट खाइ मान खा आमो से कसक ओं थांगे तो पे नंग नाइ ताव मोस्टली गोवानि प्रेक्टिस जो आं बुगो बुआ साकां कैसे नाइजक फाइनानि कामो तो आयाखौ उ साया सकां नो जदि किसा awareness tongai yearly once visit खाइ किसा नाइजक खांगे तो साव ओंखायसे जों डिटेक्ट खाइमानो कि के कसक दां दंखा कसरे दां दंखा बा आलादा गाम प्रब्लेम रक दां दंखा जे तंमाने आमो जों साइमानता पेशेंट नो जों अवेयरनेस रिमान आमसे गो अमन तैनो आं ताइ कैसे को साइमानन मुचुंगो अमन के आं आनि नगो बखरकसा आन के कनिन चराइ दं बो बहायनो ताबो अराउंड 4 to 6 years ओंखाना ओंखाय आंरो कैसे साइमानन मुचुमन खमो हाय जों जे नर्मली जे जों टूथपेस्ट यूज खाइमानि बा एनी प्रोडक्ट नि फाने खाता कोलगेट बा सेंसोडाइन जेस फन गे जों ओ जे नर्मली जों जे टूथपेस्ट यूज खाइमानि अबो चराइ रंनो अबो न यूज खाइमानि अबुन इफेक्ट दखलाय इफेक्ट तो कुनु करी आमते कुनु पार्टिकुलर आमते आजे कि अमो हामिया अमो काम आमते या बेसिकली चेररंनि बागै खाय काइसा फ्लोराइड कंटेंट बा ताबुक जे पेस्ट यूज खाइ जो नर्मली जे मार्केटो मानो व्हिच इज जे मेडिकेटेड टूथपेस्ट रगिया फ्लोराइड कंटेंट जे तंगो टूथपेस्ट हो आमो यूज खाइगां के नंगो बाक्सा तंगो आयुर्वेदिक रोबो तंखा आमो खाय नॉन फ्लोरिडेटेड टूथपेस्ट इंगाता के मोस्टली चेरंग बागै प्रेस्क्राइब खाइजागो फ्लोरिडेटेड टूथपेस्ट खाइगां काय चाउ बंगनि जे ओरल उनको नि बागै आफुर चाता के पार्टिकुलरली ताबुक नाइखां के तो मेडिकेटेड टूथपेस्ट बतंगो जिनि जों डेंटल प्रेक्टिस प्रेस्क्राइब खायु बाक्सा बरक बुआ सरक सरक जागो आमोनि बागै बो कयेकटा चिनि जे मेडिकेटेड टूथपेस्ट दंगो सो आमो पार्टिकुलरली जों प्रेस्क्राइब खाइता आमोनि बागै ओके नर्मली चराइ रगनि बागै प्लस मत अडल्ट रगनि बागै बाहायनो जों ब्रास कयबार खायना नां सालाव वाइसा खाइमा बायनो उंगना जों ताइ तिगिसा आरो आबर ना नांगो advisable to twice brushing amo advisable no tabo amo nijeni upore se borok bo ke maintain follow khai ke as a doctor sung to advice khayu patient rong no twice brushing khaimani chau karon morning once brushing am to ma khaini no so basically brushing mane no tin oral hygiene sung maintain khaimani je personal oral hygiene maintain khaimani ke at night before I mean after dinner khai thukang ge chau amno twice advisable to phongo waisa horo waisa just after dinner mai chawi khai ke sa gai om hakino nin thani to patients ok bon phaina ta podre pod ke ba bura ke ba cherai ke ba sikla ro ga abun bising no ke ba tongnai si je dentist ok ni changa ke no kiri jago ang niji no angke dentist no to kiri man ko angke sushi no kiri jago bui no ta kotor to ba ke sushi no kiri ja ab to kon ko to nei kaise weakness tong phobia to ngai am hakino nin thani bum hai patients ok phai tabo kiri ja jara dentist ne kiri jak nai rong no bor kiri jak is tong ke bor no ba ke nang bor no ba ke nang abo khlai nai ba no goi ba je ke ba ke bon treatment ka abon ke sai basically kiri jak nai to am joton kiri jago suci ingthung ba chini je dental equipments tong most of the patient no u kaisa phobia tui hai kaisa kirima hai bukhau tui hai ka amno no as a doctor as a dentist amu chini duty jeng patient no bahai ke convince khaiman jeng bahai ke borno awareness riman ki o manei je tongo omon kaham ni bagasi omo kirina bagaiya baksa tongo ko past bad bini je experience tongo amu tui bo phayu ngamon bagi borok te bo phobia ngo agi ingma haida ingno e am kaisa bukhau phobia tongo kamano as a doctor chini duty tongo je jeng patient no aware khaimanu ba patient no jeng convince khaimanu e o mani to chini health ni kaham ni bagi se o to kuno kirna ko kare ge
okra rok se jora gui jong ga ba charai rok bote giron giru ga ba ab a jora bon high situation no ba ke tackle khaiman nang abran हम तो एकदम ठीक कॉक साका चेहरे रोग तो साका अंकाई डेंटल चेयर आसुक रिना से which is challenge for us अनेक challenging से दोगन सिमिनो बरो खारसी नहीं कावी फैसी नहीं कई को आमनो ऐसे डॉक्टर तेको तेसा कॉक साथई जंग नो आमो चेहरे बाय फर्स्ट बोंगनी साइकोलॉजी से जंग मारोमो बोंगनी मेंटलिटी मारोमो बरो बाय फ्रेंडली मा ओंगो आमती खागेंगे से कन्विंस खाइमनो आंग चेहरे रोगनो बा निनी नेक्स्ट ट्रीटमेंट बाजे फनो चेहरे बरो तो कापसी नहीं नो कामनो बाहे के कन्विंस खाइमान एवर खाइमान आमनो ट्राई खाइतो गई मेन थिंग ते कैसा के पेरेंट्स रोगनो आंग साना मुसुंगु किसा अवेयरनेस चेहरे रोगनो किसा अवेयर खाइदी किसा सादी बोंगनी जेमन की ताबुक साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट नंग तोंगो बोंगनो काहाम कॉक से फरगदी बुआ साका बा आमतिंग खा गतै चाखा बा सिक्रिमा ता सिक्रि दिता सुचिरिवान आमति खायने नि ता सिक्रि दि कैसे पॉजिटिव एटीट्यूड से तोंदी बुआ गतै चाखा काय बा क्लीन खाइदी मेंटेन खाइदी आमति खाय से बोंगनी साइकोलॉजी डेवलप खायना नांगो उ सुचिरक रिवान बा आमति खायने नि सिक्रि काय बरक तेबो किरिमा हमनाय बरक नेगेटिव उं थांनाय कैसा सावैपान बरक डेंटल निबागै बरक चेकअप खाना थांका आगेन सिम बर किरि जागोन नाय कामनो पेरेंट्स रोगनो आं के साना मुसुंगो कि किसा अवेयरनेस सेरिदि माने चेरंनो ता सिक्रिदि आमोसे अमले जों स्पेशली सिन सोसाइटी मन जों नोगै मानो जे डॉक्टर नों सामन को ठीक नो ताम के जोंनि जे सरायफोर जों अम हाकिनो जों ओ एनवायरनमेंट जों तोरै तो जाबो जे कख नाय हां के डॉक्टर नत लांग थानाय से बा कख नाय हां के बुरासा सिकिरनाय से बा ओ वानसा फाइनेसि हनै जों आगेन सिम ओ एनवायरनमेंट तो फैजों मोनबागै जायरकटे बो किरमा हाबो थांता आमनो किसा नेगेटिविटी थांगो ओंखायनो आमते गाबनो पॉजिटिव वे के अम हायिं खां के डॉक्टर न थां के हामो हाय के आमति रखे जों ओ फोरोंनानि ओ पॉजिटिव एनवायरनमेंट तोनानि आमसे आ गे त कैसा साइमन मुचुंगो ताबो गोबां कुक बर न जों ताबो नुगै दंगो जे काहाम के ओरल असिनि बु न मेंटेन खायनि बागै न बस हक मारक नगो प्लस खनामानि ता अब आनि बिलीफ दानाय अब दा ट्रुथ दा जे बुआ सका कांगा के चिनि विजन कम उ मारक अब रंग तले बुसक कुबुय अब किसा साइखना आरो बां किसा सासबानो विजन कम पार्टिकुलरली ताबुक जे चिनि नर्व ब्रांचेस दं चिनि बेसिकली मैक्सिलरी मैंडिबुलर ब्रांचेस दं चिनि ऑप्टिक नर्व हिनि मो दं जे मकलनि नर्व एमने तो कुन रिलेशन करी उ साउ जे बुआ सकक कंकाय मकल थांगानो एमने कुन मेडिकल तामो तो आं नुगियाखौ दैट समथिंग इफेक्ट खायु मकलो आमति तो कुन प्रेक्टिस करी तांगे हिंजा कंकाय उ मनखेरि ताबो जिनि बुआ साका अंकाय न जिनि उ रिफर्ड पे नों थांगो बुआ ओ सिमि साइतंया गदना बो सासिनाय बखरक बो रमैसिनाय मकल बो सामा हायंगो बा पार्टिकुलर जो तो जागा रिफर्ड पे नों तंखा को वो रिफर्ड पे नि बागै नो आमो बानसुक जाक्ति हायिं थांका कि ना आमो मकल बायबो किसे रिलेशन तंनाय आनि yang बांगना ततरा बायबो किसा तंनाय आमो ओं थागाता कोइ माने डेंटल थांगा को माने ओं मानु जेमन कि इन्फेक्शन ओंखा के चिनि लिम्फ नोड रोग दं के ड्यू टू डेंटल इन्फेक्शन नों मा बागै बैक्टीरियल इन्फेक्शन मा बागै चिनि लिम्फ नोड रोग स्वेलिंग ओं मानु So particularly आमती as a मकल रोग थांगानो आमती तो आं प्रेक्टिस हो नुगिया होता द गे फाइदि अमाइकिनो जों नायतनाय लुकुराव नरक नबि मान तंना जों चिनि डेंटिस्ट डॉक्टर टॉमसन बाय बाके जों कौरंग पे सालायथां आबो नरक नाय तंहा के नरक काहाम के फॉलो खायदि आबन बिसिंग तो हायनो नरक जरि तैबो काहाम के नरकनि डाउट्स रगनो बा सोंमुं रगनो काहाम के सबाय सुक्रुबै सायमाना मुचुंगां के चिनि स्क्रीन बस खांनो चिनि ककदु नम्बर जाक दङ नरक आबन तै नरक जों बाय कल खायनाय गोरोंगि मानो कौरक सों हारि मानो गे जों तैबो कक सोंनाबो थांलायानो आं ताकि कक सोंमुंखौ माहाय ताबो गम्स बा कैविटीज डिजीज रखमानि आबनो कायसा मेडिकली वे थांयावै जों नेचुरली जों आबरंनो बाहायके प्रिवेंट खायमान जस्ट बुखुक जाकरमा बैसिमिदा नाना अन्य कोनो सामं तंग जों बाहायके आमरं प्रिवेंट खायमान फर्स्ट ऑफ ऑल निजेनि हेल्थ निजेन मा नायनाय निजेनि ओरल हाइजीन निजेन मेंटेन मा खायनाय क्लीनिंग जों जे ब्रशिंग खायो बा चिनि जे माउथ
wash khai jeng regular maintain khai tongo am to self oral hygiene si tabuk yearly once kaise procedure tongo scaling hinu chini dental language pa normal language cleaning phane hingata kaisa jengje sai tong homni no plaque developing amoni pore aste aste am calculation thango basically chini kokbai sana thang gai kaise simu khaing thango je chini bua yaphang karak khai reza hang tongbai amoni hote no tebo thangsi nai gum disease je chini bahan mari bua mari ni hote thui phayo amon thimna aste aste developing thangnai kai je chung regular oral hygiene maintain khai tongma am to self maintain khai tongma oral hygiene amno yearly once with the scaling ba cleaning process tongo amo advisable khai ke angkai sau ka amo khai clinical maintenance ang khata amo to nije to khai maliya nije je oral hygiene khai tongmo ni amo to nang cleaning to je scaling process tongo amo khai clinical maintenance ang khata am ti khai ka ga oma hakino bua hamya angmani sam om hayo sing nugui mono smoking rok ba alcohol tobacco jani mahita jeng kwai phati chamani chin ama baw sangni jara nugui mono bua kormo ongbai marok ge smoking rok ni buda alcohol rok ni bar effect khai of course am to khai si nai no alcohol am to khai nai especially kwai chamani ni bishi sing nugui mono bele tobacco to amo effect khai no bua aste ni chambai nai bua aste ni norom bai nai yaphang norom bai nai kai it can lead to mane oral cancer bo thangman so tobacco to ama ekdom no se gai ang thanai bisina ang nugui man khaje ani khoraksa dol no bo haino bini bua sogui nai je mane je liquid tam jani medical treatment je khaimani ta amo hairo khaithani bu hai anesthesia rok rajak tai topical unko the localized anesthesia is use khayo just localized amno nam mane ko borsari amno chung process khaita saya angna saya painless takiridi awareness ri tongo dental treatments are painless takiridi yo morok no chung chini nai tongna lukro hain saimana nango kabangko borno saimaya tong tai kabangko borno saimanai botongo abun bisingo no chung awareness amon chini Dr. Tomson sung belai hambai maya firtam ge bo bin bising tin sung teb kaham kok saiman layana dental no tei ba haino ge phadi oma hakin no tei bo chung poila ne saiman ka je PGDCC ni je degrees khaimarok na tei ba haino aro je skin related je khai family medical rok no tai hair rong tei ba hain abrong tei ba gisa sai krani basically cosmetology kha facial aesthetics bahai rejuvenate khanini enhance khanini skin so amo art department ong khata abo ga ang personal is ma thana ga tam ga anibo face kisa dark spot ok tongo ga amor no hainu bahai ke boom high treatment na especially antaker sumung ga intra ma kha ga no problem tam ga chung tabuk to nugui ma tabung is present they so kabang mo no chung products no ongkhor man bisin no ko apart from medical je borok abu khaimani ta ngai chung je cosmetic manai ba je sing product use khai tang abo no da sing prefer khanya nang nai na je sing medically borok je advice mani see of course medically the advised a product is always advised khamuno market je product manu that can be advertised also je medically no prescribe khaijak tongo kaisa experience borok je kaisa prescribe khai tongo ang to amuno sanai ki je go prescribed by no thang di ahino market available advertised khaijak amdir product rok tang support khaigla nini je tabu observation je nukmani ba nini kaisa advice tam tong na je market je ongkhomani product no bisingo no kaisa kaini product to da tong je omo kubuino effective ngo omani asak side effect krei aba hai kono kaisa significant particularly ang to ati kono significant particularly dong ke om hai kono tai kaisa ngang ke je hair ni ko khalai iko amna ang tau phayan hair plus skin ni bong son kaisa process tongo basically an je practice ho amo PRP him full form je sana dong ke plasma rich platelets basically chini thuyo je platelets tongo mane je chini blood
karo plasma je tongo thiyo so amne extract khayu amo centrifuge khay amno je rich plasma tong so amo nawo basically inject khayu ka amo ko chini facial aesthetics ba chini hair regrowth ni bagai amo sau so amo better enhance khayu go hair fall log ni bagai bo amo tauni je latest procedure tongo amo use khai jakta tabu amo gai hair ni kok sa thang ke tabu nogui mano charai rong ni joron chego bo baksa khanai phur jang ngai tongo ge omoni kono kaise permanent solution to da tong na o khanai phur mani no tang ki khosom khlai mano taw amo basically dietary ni bagi bo man kha due to vitamin deficiency rong ni bagi bo man kha so overall kaise medical checkup khai bini tamo condition dong tong kha amo nai khang kai according to that no treatment plan bo khai man khata gai mane kok ngang kai permanent solution bo tongi mano tongi mano of course tongi mano tam ke chung to ne hanyo temporary use ma khayo chis product tong mane abono no hanyo bi tal thani bagai ba tal ni bagai haki ma fulai tong lai am haita kai skin ni bagai te kisa saimana mu chungo bahai ke chini je u tam sanai burichik rok ba am hai rok khang ke mu khang chu sai klai ma hai han lai mani ta chin ko bain ke to ga chu sai khai ma rok ni bahai basic treatment bum ta hai rok same thing ko amono je ani filo jeng use khayo o je PRP treatment tong omo u chu sai rong ni bagai bo ba ani tabuk wrinkles je hino e wrinkles rong ni bagai bo ba facial lift rong ni bagai bo amrong ni bagai chau o treatment advisable ta amono nga tabuk to abo laser treatment mani abishing to jang na onyo process laser bo involving basically lasers ni khai tabuk different treatment ungkha basically am combined treatment kaisa ungta amano cosmetology and lasers ni botong aunque ang te kaisa saimane bele interesting ta aunque abo PGDL je postgraduate diploma in law mani law yeah it's laser oh sorry it's lasers na amono ti bahai ni chini nai tanai lokoron kisa sawi khana de or degree bahai or studies bum tu amon ti kisa sai basically tau to modernized and the treatment ungu am to table modernizing thangu with the laser treatment by bosung ang to basically skin ani facial aesthetic ni bagai ba u extra ba hair removable rock ba skin lightening depigmentation e amdrung bagai use khai jago laser bo amon ngai ta kaisa sunamu sungu kisa question abo taban hai nai mano na ang sunamu sungman ta dentistry ni samungo ni hamjak mani samung bobo joton sai je nang chajakung mani ta je dentist ni samungo tabuk being in doctor ba being in dentist samung no to tabuk particularly ang o samung no hamjabu saimalia as a doctor ani duty tongo towards the society je ang oral health no jesuk ang khaiman sak ang jesuk ever khaiman sak borok no ba ang jesuk ani je mansak ang borok no bahike ever khaiman bahike a good oral health a good oral environment riman amon ani testa tong nai particularly ang o samung no hamjago am to ang saimalia ani duty se am je ang as a doctor ang oral health bagai samung ma khainai okay ma hakino cheng tini ba chini poilani panda ba cheng kokduk namor lajau tongmani tab khajor de chini nai tonai lukorok bong ni bising tei kaisa pono chini call thokpaya ko ngai mano borok je sing khanai tongmani bong ni problem ni je samung ni bising no amor solve ugi tongna hain bagai je thokpaya do kokrai ama hakeno ang taibo dental awareness ni bagai saimanan mu chung cheng ang normally ke bo borok ni baksa buawo je kun heart karak mani cha khangke बुआ थै फाइमानि के अमहाय जदि पेशेंट सकनो हंके बुमाहाय टूथपेस्ट सकनो रिफर खाना नांग बा बाहाय ट्रीटमेंट ना नांगो थै फायो इको आमनो अगेन आं बेसिक थांसिवानो गम प्रॉब्लम खा उ समय मते जे क्लीनिंग खाइजे गया आरो न होते न डेवलप गई कैसे पेरियोडोंटल डिजीज नो जे चिनी मेडिकल टर्म बाय आ कंडीशन कारण होते न आस्ते निनी जे गम्स तंगो आम्बो इन्फेक्शन आव
जों Chini Khorang Tripura tei kaisa call sokpai kya abno tei sing receive khaine bo thanglai na ge phadi This call is now being recorded. hello sari ta Chini ko Khorang da? sari nini sinimung ruwai tai nini ta mo sung songhari mano Dr. Tomson musuman inke ani tui ning khaga no buo tui na khano bleke sama hingu ka tei ning khang ke bua sama hayeng abada nini sung ni tui na khaga no mane sau buo kaisa tui normal tui be deng tong na tui thanda ba kutung rong na hang normal tui be nang tong na filter tui fun ta mane brush khaga ge ban khaga no buo ya sa wa khuma ani ge de bra acha kai ko amono jodi kereng ma hangkai to doctor ba dentist thangi kisa kereng nai di kosok pan tong mano kosok ni bagi phana sreng mano kamono amono jesek thangi kereng ma hangkai to sau jesek sakang thangang kai late khai gang kai to ulo khai sana se starting thangan মানে ও দিল্লি মান খায় তো ওয়াইসা উসু রং দি 3-4 দিন পরে একবার সপ্তাহ কাছে পরো গো ওয়াইসা আম ফেরত আও কামনো লেট তা খাই দি ও সেন্সোডাইন বাই ব্রাশ খাই নাই কাদো আপর কিছু হামা হেমো আও আমো তো টেম্পোরারি রিলিফ সেঙ্গানো পার্মানেন্ট সলিউশন या কামনো আনি অ্যাডভাইস তো তং নাই আপনি যেসক দতি থাঙ্গই দেখুনো ডেন্টিস্ট বা ডেন্টাল উনকো থাঙ্গই কিসা করং নাই খাঙ্কে চাও কারণ ডিলে তা খাই দি লে খাঙ্কে আমো সাথে সাসি নাই আমন বাগিন যেসক সকাং থাং মাঙ্গে চাও সারন বেলে হামবাই khok nini sinimung kisar ui sengbai sinimung kisar gari nang biak ningka an mukha bado kami hingke yang darul basai da belai hambai Chini Khorang call khamani bagai no belai hambai okay phadi ching khanai mon hoka Chini Khorang sa takhung yang tei abo tui nung khasi bini khe bo size tong ju abo ungi mano internally sogui mano amhai chances botong mano tabuk to amo sakang to clinically man nai ne clinically nai se tamung tong condition kosok dang tong kha ba bini gum problem dang tong kha plus radiograph examination ba ma khai nai jemun ki x-ray rok nai ma khai nai je mokol bai sung nugu amu to x-ray bai bo sung diagnose ma khai nai amu se gaun bagin ang ma samani jesek doti thangai kereng ma ga kereng di dekunu nearby dentist ba doctor thangai khai gang kai sau u late khai gang kai se amu saya tau joto mani no late to sai habla chikon problem no tori thangai ama hita ngai tai kaisa ngang kai o je mouth baksa breathing smell ungo belai no ga aba hajarawo mouth wash khaimani kaisa tamjin ka he product tongo medical no mouth wash ngata aboro khaimani kaham dana aboro na avoid khanya na tabuk ko je kisa buhuk bahai family amno chini term chini condition ba chini medical language ga halitosis sing generally iko amuno again back to basic uma thangu u clean ro khainani oral hygiene maintain ke tonnani again simino mane u scaling the ang process amun clean amu khaina nang khayang ke noi infection ngo gum disease ngo amone hote bo u bad breath by halitosis man khai je product use khayu ba mouthwash use khayu am to khai manu am to kuno harm kare amte ya je ki health ni upor kuno harmful amte ya khai manu khai ta kacha bo no tin sing na abong gang kai chini sang tor khang ke ba chini bua katal asayu sang 32 ta bua han lai mata gabun bisingo basing ji asai puru apor to belain pen khayu no khayu ga azora wo chung taibo chini brushing ro kham ke khayang ge tebo sanani chances dong hedi ba kai apur rogo chung kono mani medical bithi rok chana na abo normally saung ka bahagi na tong na abo bahagi abo iko manne wafuma je hinu chini je last ni bua asayu from the 14 to 15 years till 30 plus pana amo ungmano amo natural phenomenon no amo kuna unnatural jinis ya joto borumi na asayu main khai tangi pain ba infection khai
बुआ तो चिनी बैकरेंग ना आसे नहीं बुआ तो बैकरेंग नि बाहर आसे मिया बेसिकली स्पेस करी नि बागी नो उ किसे इंफेक्शन हो ओके डॉक्टर आं तैसे जरा ना शिव ना चिंते खरसा कॉल फाइ दंगा गे ए फाडी संता कॉल खसने लेन हेलो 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 ताखोक नि सिनेमंग रुवै ताइ नि कामी बरनि ge सावरि नि संमु नों सोंदै आं डेभिड yang माधवनि दा इनके आनि सोंना मोजंमान सान दं कामति हाय माने ताबु फुं रग जों बुवारक कोका याकेबा मुंसा जों कोका इनके थ्री फायु इनके थ्री फायमान रिजन तम बाहायके बनो बुमतिके जों मथागैमान चिन ट्रिटमेन्ट बुमते हेंनो ब ते सायमाना मोजं एको आं को तासिं साइ तंमा हायनो तेसे आं सावानो उ गम्स ब्लीडिंग खामाने नो आनि गम्स अनहेल्दी गा आमनो स्टॉप खाना थांगे नो इको प्रॉपर डेंटल चेकअप मा खाइनाय अंगे जदि क्लीनिंग रो खाइना ना खांगे तो इको स्केलिंग जे प्रोसीजर तो क्लीनिंग रो मा खाइनाय आमन परे जे नांगमानि ट्रीटमेंट फॉलो अप ट्रीटमेंट आमो मा खाइसिनायता आमोसे दा ताइ कोनो ताखोक नि यांतै सुंग्रक दा हामबाय दा बेलाय हामबाय ओके आरो नारो थांलायो गोबांखौ बरकनि सिनिके अमनो प्रब्लेम जे बुआ थै फायो बुआ साव साव आम हायरम जों बिसिनो बुताम के जों डेंटल चेकअप एटलिस्ट इयरली once out of 365 days ni salsa di dental no salsa गाबनो चिनी डॉक्टर टॉमसन देवरमानि कोइमों चिनी तिप्रासा लुकरक जतो नाइ तंनाइ हास्तेव नरखनाय मान हांके एटलिस्ट 365 days ओ इयरली वाइसा सालसा जरा रुवै नरक जतन आं ब जों जतन डेंटिस्ट नर थांगै जों सिनि ओरल इन्फेक्शन अफ टंगै दे मान माय आबरनो जों चेकअप खायना नांगौ गफायदि ताजिङो जे सालाय तंलाय माने इको आमनो उ वाफुमा जे आसेने नि आम तो नेचुरल फेनोमेनन नो आम जतो बरौनि नासै को स्पेस माया से उ पेन नंनाय आम तो नेचुरल फेनोमेनन नो पेन नंनाय नो आफ्रो रेगुलर जे चेकअप खाइ जे मेडिकेशन नागा मेडिकेशन kai jodi sokogna rokbo nangkhang kai to ma sokogo a condition ar angta kaisa saimane muchungo kebo borokni sini borokni buwa baksa buwa sakani kom ke bahan bisi kebang nukjago ga aba hairokno ang nugo baksa bahan rawi buwa kotors namani khaimano procedure to ga abu bumthai procedure aborni ke saikna basically in medical tamu thanga mo gingivioplasty hinga je bahan extra growth ngha by infection ni growth tongkha amno jeng surgically amno rawi je saga rawi amno jeng correct khaimanu aesthetic purpose ni baga wo khaikya ngai for proper u je gum health ni bagi bo jeng a procedure ro khaimanu abu ki permanently da khlaiman na about permanent khaimanu उ मेंटेन तो नों खाइमा थांना ताबो खाइसिगा आं मेंटेन जे खालि हम के तो बाय के नै तो मानि न मेंटेन खेमा तंग नै अब बुआ बाहान से रावै थां आं के जे बुआ नि जे लेंथ ता हनाय जे तंगमानि अब नरमै दे थां ना सेम स्ट्रेंथ तंग नै आम नरम या ता पार्टिकुलर कैसा तंग चिनि बुआ नि जे एनाटॉमी तंग उ जे मेडिकल टर्म बाय को cervical hinga आज माने का मेंटेन खाइ जों सर्जरी मा खाइ gai te kaisa ke to abono tam tams paisi kamang to pogin thanga je u keboni bua kisa kolok ke buskang nahar jake phaije rokno borobo tamajani e baike bua kokoi bangkha kisa deria angkha chin ko paisa khaimano amno ko orthodontic treatment hino basically go normal language sana thang ke to braces treatment hi kata angkai u braces treatment khai amno align khena ga align khai mano ba kisa buwa kusukung to kha amno bo aesthetically correct khai mano abuni bus duration of tongna nang depend khayo case o depend khayo tabu boma hai borok ni buwa borok ni bo chung amno iko radiograph examination clinical examination khai ekjon borok ni treatment plan ma khaita am depend khayo from the minimum 1 year to 1.5 year of tamo nang
ge abon bising te haino 1 year hai rok sut nasing tongsin ke bo cha thani rok bo food maintain rok khainani amorok ke am to ko patient no advice rijak tong bai ke maintain ke thanani normal lifestyle no tong mano u chana nang kisa careful mang sinai u dofra khafra chanani ba hard brushing khainani karak mani rok wanani am kisa avoid ke ma tong nai ta am patient no advice ri ru am maintain nang thang ge phadi chung tek kaisa call phai sok pajak abno sumya sak lai na hello hello the takhuk sai khanar di ni sinimung ruai tai nang buk kami live bola na hello live no kok sai tong le ni live no ko se o sa tang sing nam song ma kha aw sadi an ko lan put ni ta yang ko ro ton acha acha ani ke bua wa puma ta o bising ni acha abo tangi bo mane kutu kai ko khuri sai si uta uko sam khata kutu kai engke abo ni sekang thungna sekang ko tei kutung rok na ka bo sring sang na ka de sing sang uta acha acha ga sok i thango aw engke amoti ke mang bua kong ri disan nos tong tha kata acha engke abo tam ke hamna ya bua sok mani sok mano to ta aw kita kutuk ma engke abo ang ek feeling rok khaina mano ke o ko sa ni kutung ge khaksa pai thangka aw ga te bo am ti soloi tong ta ba ngi tong ta ga tam ke hamna aw bujika iko amono kosok mano to tabuk narak nani to amo to narak maya am to jese oral hygiene mane maintain khaimano am khaimano nga u je kosok ngi kuthuk thangmani jora tongsani kisa najangna nangu tau mon khedi sakang apne jon saka sruk ungu mane no tabuk chini buawo layer tong enamel hini tongha je sagani layer amon pore phaikya dentin hin phaikya amoni bisingo chini nerve tong protek buawo chini nerve tong jemon chini shorio nerve tong ma hai o nerve tong ma bagi se jeng samani tangmani u saimanu sensation kamuno bua aste cham thang kangkai amote bo thugruruk nini nerve gana thangruk engkaino u sruk ni simi apro ke sa sasinai ko si sar o jang bo wan so go je hamyang ma tong ngi na thaka do ge u je kaham te tong mani a kong bri ba de to kaham tong baksa aw ga bu tam khe narang nai abo bo to sakani ke joton kisa romboi tong bai uta aw osok ka amno jesek doti apne kereng mansa kun doctor ba dentist ni aro thangi kereng nai di radio x-ray rona ga nawan jodi narak ma khang kai to amno narak na chesta khayanta treatment to tong na jeleng ya sar na ja go hai ba no borok basa feeling khai di basa sokok de simi saw tang ka tangai sogoi tongkha tangai abo soloka abo roni ke kunu bithi rong ta ma ri da man maintain खाना बागे तो रीमा नो किंतु आमो कसक नो हमरी सिना ने आमन बागे तो ट्रीटमेंट नोक से मा खाइसी नाय ता आंबो साइमे आं तंखा कंडीशन बाहायं तंखा आंबो क्लिनिकली वाइसा मा नायसी नाय ओंखाय तो आं खसे आं बुजिसी नाय जाक नाय सार नों बाय फान नाय जों नाय ता नों बरला आसुबा आव आनी तो को आनी जे चेम्बर तंगो आम तो को आगरतलाबो आगुलिबो कृष्णनगर तान चेम्बर o number bai ne contact khaini te na ani emne personal number tongo to phono apne oro krung manu oro doctor ni boni ching kokduk number sing chini display ori ruana chini channel bising norok mani manai abo kisa kok kaham ke phayang tong sar nongai ni ta hello khana jaman kisa network disturb dang kok si buji yang thak doctor san gas haine ge hello hello tabu khada khana ka khana ka sir aw iko amno channel ni through te ani phone number read wan apne jodi an loi krung nam to krung manu engke ang live nai tong nai ta na live ni ulo bon na he mano last phone nin tai kuno sungmung tong ta hok abasai khorang si phayang thak sir ai mineng te hello no kate do ko kre network bu issue ngo jarawo chamke kuno kami am sar go network ni kam ke subida kre do to bo bini to sing problem sai man kha je bua sokma rong tinu a jagan ja phai sok payo gai om hakino te ke saimanan mu chungo je
बुआ तो जों होलायन होलाय ताबुकसो जों टूथपेस्ट बा कता टूथब्रश फाय जों होनान चेंलाय त फनो ताउ फनो चिनि हाचो कामिरगो नुगै मानो हांगार बाय बुआ हमारो बसं ताउ फनो बररो होनाय हुइ दंगो गे ओ हांगार बाय बुआ हमार त जों माले जों हायबन बिनि इफेक्ट रक्तामो बिनि प्रॉब्लम्स रक्तामो आबो किसा साइकना इफेक्ट बेसिकली हांगार आम तो कैसे पुलिस जिनिसिया चिनि बुआ तंग स्ट्रक्चर ओंखाय जे नों राफ सरफेस बाय बा जेसपनो पाथरा जिनिस बाय हमने नो हुप्राय तो खा हे तो बुआ सामसिने ते विषय ना करसनो ते विषय संसिनि कॉल फाय तो का बुन यासक लाय हेलो हेलो अब चिनी खरां नि लाइभ बनो ना आव सादी बाय सादी नों निन सिनि मुं रुवै निन सों मुं ताम तंग चिनि डॉक्टर टॉमसन बाय कक करङै मानो आनि मुं खेमामुनि देबरमा कामिन के आगरतलान दंगो के आं सानो सोंना मुजुं मानि के हायसि सादी बुआ जेसपानो खुदी कर्म मुता गांके आबो नेचारेली आमनो बाहाय के रिलेप खायनाय बाहाय के चुगरिनाय प्रोसेस तो तंगो ताबुक बुआ कर्मं मानि different reasons bo tong mano the kaisa dental condition bo ung mano ba tuini bagi bo ung mano ba food habit ni bagi bo ung mano isa kamuno kereng ma hangkai sata doctor bai kereng nai di ngai se condition sai man sir amo hero kuno kede ja naturally kuno romdi lemon dog bai phano hokang ke chingnai amo hero naturally tips to tong kuno tips to ang to amo advice khai manglak jaga o khai doa ko san gang ke sani ni chamber bo jaga o kisa sai da mano chamber to details holo ri dikhai kai ko channel ni hote no details of phaya na aro kisa nai nai dita doa ko san gang ke ao do ham bai ao Okay, sang knaiman ka bukhong khokti bahaino bahake bua no jeng abu tomuno dentist nor thangi ba visit khlai naya ngangke je kono product kaisa bai toothbrush khagenge abu hanani chances tong amu to ang advice khagla khaima do ko kre ge jeng thajin ko thanglai na teisa jeng intro ba khage ba abun bai na karsano iko hangar amuno tese phaikya chini natural amna ang to advice khaigla hangar go brush khainani basically chini je tooth ni structure tong buwa ni structure tong amno nosto khai oi preserve khaitlang na se gete yusha na kar sama sayo do phaji sangri call receive khale ni hello Chini Khorang live no na sari kaka sari nini sini mung ruwai nini sung mung no sung moi mano sarwai kisa kok sana hang thadi actually sarani kisa sekang 1 year hai sekang ani buah soyang operation mana sekaki kata acha nge tahu gan awat kesa tahu kisi sia ngui jangkang ke abo ni abo tam khaina tahu mana pun bithi dar nai na tahu iko amuno kosok jodi ung to hangkai to jese doti rung ma ke kereng di ta ledi o kosok no tebo kuthu ngai tabuk jini nerve bo sogi hangkai to apro ke sana se starting thangana ke jaha to apne saimano age bo bo kongsa sokok jakse ngai yang sakan ni debra nga amuno jese doti thang naijak ma hangkai to sawo feeling ba je restoration hino amjero khaipano jodi narak ma hangkai to narak namu chesta khaine sir apne chamber bu jaga chamber to emne agotola no krishnanagar ngai channel ni hote bogulo jodi address ri dikhangka ba address ri wan emne agotola nandanagar ni sir acha belani hambai kaka no call khaimani bagai hambai ঠিক আছে hambai sir phadi jeng call bo phai tongo trek chini lukorok nai nei bor bahai no saimana mujung bahai ke o problem somno solution bahai ke manai tam ke jotono ke bo kosto tong na musung ya je ani bo kosto ngi tong ka haken tong na nei di ba ke phadi tai se sang tai se thanglai na thajing topic hai hai chini akok no te hangar ba je bo kholai mani amna te basically ang to advice khaigla hangar rok bai je tongo je professionally ba je medically products tongo amno no use khai di amno no sawan oral health ni bagai ta ngai te kaisa ngai ang nugwe mano je tabu je technology te advance angni tongo jeng abo dine sing nugin tongo ge
je buah keri rok no duplicate buah ramani bo kaisa process tong process abo rong no tei kisa bo explain khai sari abo ko ek phone khai hor ka de agi ang buah sokok jakha jodi replace khainani khaimanu amo process tong tabuk chini de medical term ba medical language tong fixed partial denture hinibo tong ba u removable partial denture hinibo tong ba chini dental implants rok hinibo tong tabuk de buah kri kha a missing tooth no bai ke replace khainani amo process tong abo ki permanently fit ngai thanguna abo kari mano ba remove je rpd ba removable hino amkai khulogi theba jangma haing khata ngai je fpd ba fixed partial denture amkai fix nong kha ngai u implants rokha amo tam sasinai ta simple ko sawan basically roots sanam ka bekrengo implant kaise ruwi ka rag ruwi e amon sakano buarok theba ka amting khata okay ge khapangi takhok tai bhuk song norok tei gphadi ahani hoi tei kaisa call su khaina lena call phai sok pakya hello sir sadi ang buah ni somocha ni bagai no sarang kai yang monogat dikini ta samiran Debbarma sadi buah wapma buah ongko ko samangga kisa abo teruk yang sa uta bahagia hamna sagade ei ko amono yong to sai tong kha ngai amo do sana bagi to nasingei to unglia u saya segang no kisa dok kemne kisa tei thandaro na kha jing sa amono tam khage hamna sagade ei ko amono start sing tong kha ngai amon taledi jese doti kereng mansa kereng di doctor bai je treatment nangmani amo a treatment apru nai nong sinaita doctor ko manda jangi tong kangka bahake hamno no ko malai samani kongno amno singmani ta naija khangken chau desek doti naija ma hangkai u sanani bage na singta tongdi darani te kun sungmung tongo ge sangi man ko abono terek kai buale khoyeng tong ka yang wa phama mense bua soi tong khangkai engka yang bos kang ni tongwele kam theria tam khane ba heda chamani bua bo nangu engka amno men ba wa phuma sable amono taledi kisa najak di angka emne buni loi kok srenge horbai salba bras khajini khaise to bras tam tagi tong suka angka bua kosom yong samake hamya amo to kosok se bai hamsin hai amo najak nai nangsin hai hai ka asing ko hai ka sar do hambai bele hambai call khaiman bage sang mentally sing maximum amount of problem anu je bua ni ting angke bua sokmani da bua tabuk tei ni kha jing hanjak mani amor ong tei no sang kabang khuk tabuk chini borong bisungun sang bisiba problem mani mano gai kaisa bong no out bahai ke awareness nani bagai chang to tabuk nogin mano kabang ko government theka bo initiative na jagai tong moni awareness of tei ge oma hakeno tabuk as a doctor nang sak bai thang nini bising tei nang buma hai kok kachar mong tang nai borong ni bagai je health no tei belai conscious na nang nai tai buma hai ke oma hai problems ok ni nang kati manai abrong tei kisa lokorong na ka saikna first je starting kok ang sawan je sapano ungthung je samung pan ungthung जों समय मते खाइना नंगौ टाइमलि जरा तंग सनि खाइना नंगौ तालेदि ताव आं आनि फिल अफ हाइसिने आनि जे बुआनि तंग इको तासिं फोन खाइहर मानि जे आनि कसक आनि सरक उं तंगा आमनो साना बागिता नासिंदि साया सकां जेसक टाइमलि रोंदि मेडिकल हेल्प नादि ट्रिटमेंट नांगौ ट्रिटमेंट नांसिनाय जे एडवाइस नांगमानि आमो ओंसिनाय का आं आमनो एडवाइस खाइना मुजुङो लुकुरंनो बो कि जरा तंगसनि किसा नाइजाकदि गोरोंदि डॉक्टर बाय जे कुनु जागा जे कुनु नियर बाय जे डॉक्टर तंगो किसा गोरोंदि ता किरिदि निजेनि हेल्थ निजेन मा नायनाय निजेनि अवेयरनेस निजेन मा तुनाय लेखांखायनो आमो
आलादा सिं थांसिने जे जगह आं बुआ नॉर्मली feeling बा respiration खाय आं नारक मानो आ जगह आं treatment नोक सिमा खायसिने तांगै लेनाय बा कामनो जरा तंसनि आमनानि कोइमु किसा नायजाक दि निजनि हेल्थ नो निजनि किसा केयार मा खायसिने ओके बेलायनो हामबाय ओंखाय नायतंनाय सिनि जतो खाबां ताहकताय बुकसं चिनि पान्दा तो पाइनान बखां थाङै दङो तो फना नर जरा किसान बिजों केबो ताय खरसा खरनैसे कक दङ बिसिं दै सोंबाय करनानै मुसुंखे बा चिनि डॉक्टर टॉमसन देवरमो बे हानो कल खायनै स्राय कक साइ नং प्रॉब्लम रकनो साइमानन मुसुं खांके ताबो किसासक जरा रैमान को चंगर नर कल खाने खायमान को अमा हाइकिनो सा ननो बेलाय नो खाबै खबै हामबाय मायाफोर तामनि के नों निनि बेलाय जरा करै जराव बाहायनो जोंबाय चिनि खरांनि सानजानि कक सालाय पानाव जोंबाय जरा रुइ ताय नायदंनाय हासन लकरा बाय बाहायनि इंटरेक्ट खायमान मोन बागै ननो जों तायबिसे हामबाय मायाफोर आंबो बेलाय बेलाय के हामबाय मारु नं चैनल नो ननबो के आनो लामसुमा बागै आनो प्लेटफॉर्म लिमा बागै जे आं लुकुरं नो किसाले आं एवेर खायमान खाना डेंटल हेल्थ नि बागै किसाला आं बरं नो बो एवेर आनि अवेयरनेस रि मान खाना कां आमन नं बेलायना हामबाय मारु गे फादि गे जोंथ' पाना पाइथाबो थांका आंखा खायो ते केबो नायतंनाय लुकरा कल खायनै तंला खानानै ओंखाय फादि तेवैसा दिनिन बागै आसं सितों चिनि फाइनाय जराव जों हायनो हाय नरय बक्सा अमा हायकेनो तै कुबु नारवाय बै फाइनाय मालायै तेबो माहाय पदरेपद टपिक रुमतै जों कक साना बाग थांलायनाय नरबै तेवैसा मा लेफिनाय हायनो हाय तेवैसा डॉक्टर टॉमसन देबरमानो हामबाय याफरै जतननो खुलुमबाय